Ligadu ho kalendáriu tentativa ne'ebé antes ne'e fó sai ona, iha reuniaun dahuluk entre klube sira katak atividade jogu kompetisaun Liga époka tinan 2025 sei hahú iha fulan Maiu tinan ne'e. Maske nune'e, klube Emanuel FC komprometidu partisipa iha Liga époka tinan ne'e, maibé sei hein anúnsiu rezultadu loke janela transferénsia ba jogadór sira antes halo preparasaun ba kompete. Prezidente Klube Emanuel FC hato'o lia hirak ne'e iha nia rezidénsia Maliana, Dili, Kinta ne'e. Lideransa klube ne'e hateten, Klube Emanuel FC prontu kompete iha atividade jogu kompetisaun Liga époka tinan ne'e, maibé sei hein rezultadu pronúnsia janela transferénsia jogadores husi órgaun Liga. Emanuel prontu de'it, kualkér oras bele halo kombate. Wainhira kuandu Liga anunsia ona transferénsia jogadór, kalendáriu ne'ebé mak iha ona, Emanuel prontu de'it, Emanuel prontu para atu halo kompetisaun. Ita signifika atu loke janela transferénsia ne'e, ita atu joga ona loos ka lae. Hein de'it janela transferénsia ita loke, semana ida ita kuandu fó 10 dias kuandu sira taka janela transferénsia, ita submete kedas dokumentu kedas, dokumentu be jogadór sira ba kedas. Para komesa ita fó sai ona kalendáriu para ita komesa inísiu ita-nia be liga ne'e ona. Antes ne'e, Klube Emanuel FC mós konsege partisipa ona iha atividade jogu kompetisaun sira iha tinan kotuk liu. David Gonçalves, GMN.